kindlasti peaks kandideerima siia sellepärast, et siin saab hästi palju uusi kogemusi, saab teha asju, mida kindlasti mujal praktikal ei saa teha. Praktikale tulla on hea põhimõte, sest siin on erinevad väljakutsed, et see kui täna ma sõitsin siin paadi pärinide vahel ringi. Ja peale selle saad siin kloori vahetada ja muid asju proovida. Näiteks nagu vedelites ronida kuskil sellist kohta, kus varem käinud ei ole, torude vahel. Hea seiklus siin.